Waktu mendengar itu, sekelas Abu Jahal CS. Abu Jahal dan kawan-kawan. Baisi CS jua sidin. Abu Jahal waktu mendengar, aku jar Nabi malam tadi nah dijalanakan Allah mulai Makkah ke Palestin, Palestin naik ke langit, bulik malam itu jua. Uma ali Muhammad, ada kah lagi nang kisah nang bangat pada nginto? Kau handak tahu Muhammad ai, jar Abu Jahal, mulai Makkah ke Palestina tu sabulan urang hanyar sampai. Kau bapadah malam tadi tulak, malam tadi datang, dusta, mana datangnya ada. Itu bahasa orang tuha bahari, baambung kupiah buhan Makkah tu. Waktu Nabi kita bakisah nang kaya itu, no, buhannya baambung kupiah. Mun bahasa kanakan wahini, dibilaki mata. Dibilaki mata. Aku jar Nabi mulai malam tadi nah berangkat dari Makkah ke Palestin, naik ke langit, bulik malam itu jua. Nah, jar urang. Bilaki urang mata. Bahasa kasarnya tu kaya itu. Dipadahkan Nabi ni macam-macam, dipadahkan itu dan ini, banyak manusia nang tambah kafir waktu mendengar kejadian Isra Mi'raj. Tapi alhamdulillah ala kulli hal, kita sabarataan jauh terpisah daripada Nabi Muhammad. Tapi alhamdulillah kita ditakdirkan percaya dengan Isra Mi'raj. Alhamdulillah, ini iman, iman. Karena iman, kita percayanya dengan iman, bukan dengan akal. Kalau mukjizat diterima pakai akal, mustahil pian seumuran kada percaya. Demikian pula karomat-karomat para wali, itu pun kita percayai dengan iman, bukan dengan akal. Semacam Abah Guru Sekumpul, ketika musim kemarau mengadu bubuhan Martapura, "Ni kaya apa Guru, hujan kada mau turun." Didoakan sidin, menggoyang pohon pisang nang ada di halaman. Naik sidin tuntung mengguyang pohon pisang, hujan labat. Maulah manyambung pohon pisang lawan hujan, nyambung lah? Kada nyambung, guyang pohon pisang, muru ari langsung hujan. Mana ada nyambung? Ini mun pakai akal, mustahil percaya pian. Guyang pohon pisang mau hujan, coba pian guyang pohon pisang. Maulah hujan kira-kira? Nah, ada pisangnya nang rabah, hujannya kada. Ini karomat. Ini pun wajib dipercayai dengan iman. Kita percayanya pakai iman, bukan pakai akal. Pakai akal seumuran kada percaya pian. Orang di Binuang tataguk jarum pintol. Ya, tataguk pintol nyaman sedikit kan. Itu gin bilang tuhuk naguk kabungkalanan pintol nang bulat ngitu tataguk. Orang di mama-mama lo hanyar ditaguk ni, wup, langsung tataguk kan kada nyaman. Ini tataguk jarumnya, jarum pentol. Kan biasa bibinian tu mangantim jarum di bibir sini nah. Dikantimnya di bibir. Rupa-rupanya takajut kah apakah, langsung tak tataguk. Kasakitan ai. Dibawa ke rumah sakit, dicek oleh dokter, dasar batajak nah di paparutan. Jarum pentol tadi. Diponis oleh dokter, ini bibini wajib dioperasi. Bila kada dioperasi, berbahaya untuk kesehatannya. Akhirnya, dari pihak keluarga mengatakan, "Maaf dokter, sebelum operasi kami handak ka Sekumpul dulu. Kami handak minta doa dulu." Doa, minta doa, datang ke wadah guru. Kan mulai Binuang ke Sekumpul parak haja. Kada jauh tuh, jaka mulai Kalua ke Sekumpul, berapa kali bakamih ke singgah tuh. Sampai ke Sekumpul kan diterima oleh guru, didoakan sidin, minumakan jar sidin. Diminumakan lawan bibini tadi, imbah inya minum, ampih kasakitan. Dicek oleh dokter, hilang jarumnya. Kan aneh. Minum banyu tiupan sidin, timbul jarum nang di dalam parut hilang. Apa-apa kada timbul hilang. Hilang sorangan pang. Nah, ini mun kita terima pakai akal, mustahil. Datang di mana jarum kaluar? Kaluar di parut kadada, kaluar jalan nang luang kadada jua. Apa-apa kadada timbul hilang, kan mustahil menurut akal. Tapi inilah kita nerimanya dengan iman. Itu karomat orang wali, pian. Kalau kita bekisah karomat wali, dibicarakan pakai akal, seumuran kada pacang percaya. Habib Soleh Tanggul, ini orang yang banyak memiliki karomat. Ada orang Cina bedagang kada tapi payu. Jadi jar kakawanannya, "Ikam mun handak payu, datangi Habib Soleh. Itu ulamanya orang Islam yang doanya kal barqil khatif, seperti kilat yang menyambar. Langsung kabul, apa nang disambat Habib Soleh langsung kabul." Ayu ai jar Cina, datang Cina, betamu wadah sidin kan. Sidin paham ni orang non Islam. Maka diberikan oleh beliau secarik kertas, dibulun-bulun sidin. Jadi jar sidin nih, tolong diletakkan di celengan dagang. Dimasukkan oleh Cina tadi. Mulai si Cina tadi maandak di celengan dagang, bacawis urang batutukar. Arti lah bacawis? Basambur, basambur. Antri urang batutukar. Kada kasimbahan Cina, nah, kada kasimbahan inya. Ada tarus urang batutukar. Rupa-rupanya penasaran. Apa jimat yang diberikan Habib Soleh? Eh, sakalinya dibuka, wara surat kabar. Surat kabar, surat kabar lama jar. Surat kabar lama. Surat kabar wara, kadada tulisan napa-napa, tapi ajaib, payuan urang badagang. Nah, coba pian turuti, surat kabar pian rabit, andak di celengan dagang, kira-kira bacawis lah urang batutukar? Nang manjapai lain tangannya, Bu Untung ai. Tangannya tangan siapa? Tangan sama, tapi tangan tu tangan siapa? Nang manjapai lain urusan. Ini kan karomat. Karomat ngarannya. Ari sing panasan, panas bangat matahari nyarak. Habib Soleh didatangi oleh tamu dari Banyuwangi, namanya Al Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar. Habib Hadi itu sahabat akrab Habib Soleh Tanggul. Habib Soleh Tanggul ada bisi sahabat beberapa orang, termasuk di antaranya Habib Hadi, sahib Banyuwangi, kemudian Al Kutub Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf Jeddah, dan lain-lain sebagainya. Habib Hadi datang ke rumahnya Habib Soleh. Habib Soleh itu bisi amalan, apabila didatangi orang, sidin pasti menjamu makan. Itu amalan Habib Soleh. Kada dibariakan tamu itu bulik, terkecuali tamu tadi sudah makan. Ini amalan Habib Soleh. Karena beliau bujur-bujur mengamalkan hadis Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim dhaifahu." Siapa nang beriman lawan Allah lan hari kiamat, maka hendaklah memuliakan kepada tamu. Ini adab kita. Bila diilangi urang, kita jamu tamu tadi nyaman-nyaman. Jangan sampai tamu bailang, tamu nang gerunum-gerunum. Jangan sampai. Artinya tamu ni kada diherani, kada disurungi banyu, kada disurungi makan. Kasian inya. Ayo guring ha pian jar. Makan kada. Suruh guring. Akhirnya mangaruhnya lain. Kamar batataian lawan ampun rumah, mangaruhnya pun baistilah lapar. Lapar. Nah, jarnya bini, dengar kah abahmu, orang sebelah kalaparan. Kaya apa jarnya laki kita kada bisi baras? Ini bah, napa dimakan inya? Nukar, jar baubah di sebelah. Nukar, jar. Nah, dangar lah jar tuh, tamu nyuruh nukar. Kaya apa jarnya laki, duitnya ada nah, bus baras ada di sebelah. Kaya apa nah handak manukar, kayunya kadada. Bahari kan bakayu, kayunya kadada jar. Baubah pula mangaruhnya, galagar, galagar. Jangan sampai tamu nang kaya itu. Gara-gara seorang kada paham. Ayo dijamu lah, orang datang ke rumah tu dijamu. Tak payah banyak, sikit, sikit ja. Nah, tak payah banyak, sikit ja, ndak apa-apa. Yang penting tamu dijamu. Nah, kaya itu jangan sampai pamalar lawan tamu lah. Habib Soleh bisi amalan, tamu itu wajib makan baru bulih bulik dari rumah beliau. Habib Hadi disuruh makan oleh Habib Soleh. "Bib, ente makan dulu ya di rumah ana." "Oh, ndak bisa, Bib," jar Habib Hadi. "Saya kan mau pergi ke orang nikahan. Dan ada orang nikahan di sana, Bib. Saya makannya nanti aja di sana. Ndak makan di rumahnya ente, ndak." "Oh, ndak bisa, Bib. Tamu wajib makan di rumah saya. Apalagi sekelas ente ndak makan, beuh, ndak boleh, Bib. Sampean wajib makan di rumah saya." "Oh, ndak bisa, saya nanti makan di nikahan aja." "Ai, Bib, nanti, Bib, kalau sampean ndak makan di rumah saya, hujan lebat loh, Bib," jar Habib Soleh nih. "Kalau sampean ndak makan di rumah saya, hujan lebat loh, Bib." "Oh, mana mungkin hujan lebat? Hari panas begini kok. Ndak mungkin." Turun Habib Hadi pada rumah Habib Soleh, rau, hujan sing labatan. "Duh, duh, duh," jar Habib Hadi. Inilah Habib Soleh ini orangnya, kal barqil khatif, doanya seperti kilat yang menyambar pian. Langsung hujan, duh, hujan labat, ari sing panasan hujan. Langsung kadap, langsung hujan. Tapi ngarannya talawani urang wali, sama pada wali, Habib Hadi ada rida di bahunya, ada selendang. Ulur sidin selendang, putar sidin selendang. Wah, trok, diputar sidin. Beberapa kali putaran selendang, taduh hujan, langsung panas hari. "Wih," jar Habib Soleh. "Akhirnya ente keluarkan juga simpanan ente." Ini orang wali begaya rame pian. Orang wali itu begaya kisah karamat. Kalau kita begaya sandal kawan dipatak. Ya, Pak, kada level lalu gagayaan kaya itu. Orang wali karamat, begayaannya orang wali. Nah, itu Habib Saleh Tanggul. Bayangkan pian, hari sing panasan hujan. Kawa lah kita nerima pakai akal? Kada kawa. Hari hujan labat dikibah pakai selendang oleh Habib Hadi, timbul taduh. Kada kawa dikisahkan pakai akal, ini kada kawa. Ini wajib diterima dengan hati kita, dengan iman kita. Banyak karomat-karomat yang aneh tuh. Kayak misalnya Kiai Hamid dengan Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo. Kiai Hamid sahabat akrab Kiai As'ad. Dua ini orang yang beangkatan dangsanak dunia sampai akhirat, mencintai karena Allah, berpisah karena Allah, bertemu karena Allah. Dua orang sahabat nang luar biasa. Kiai As'ad bepandir lan anak muridnya ba'da salat subuh. Bepandir, "Le, kok aku kangen ya, Le, sama sahabatku Hamid Pasuruan?" "Nggih, Yai." Anak murid tuh kaitu ja di Jawa tuh. "Nggih, nggih." Apalagi kekelasan orang Madura. Orang Madura itu ta'zimnya dengan kiai luar biasa. Ta'zimnya dengan habaib tuh luar biasa. Sampai ada tradisi di Madura itu, anak-anak halus bila basalaman lawan ulama, basalaman lawan habaib, diunjuki oleh abahnya duit receh. 5.000, 10.000. "Le, nanti kalau kamu salaman sama yai, kasihkan uang itu, Le, ya. Le, nanti kalau kamu ketemu habaib, kamu kasih uang itu, Le, ya, sama Habib, ya." "Inggih, Ayah." Kena tuntung acara kaya kaini nah, tuan guru bulik, anak-anaknya nah halus, kelas 2 SD, kelas 3 SD, kelas 4 SD. Basalaman lawan habaib, lawan kiai, itu tangannya balapik duit pian. Nah, balapik 5.000, 10.000, "Yai, doakan, mudahan saya jadi anak soleh." Kaya itu, maunjuki hadiah. Sampai banyak habaib kita tuh menolak. "Ndak usah, Nak, ndak usah berikan saya hadiah, untuk kamu saja uang jajan." Langsung disambung oleh abahnya. "Tidak bisa, Bib. Tidak bisa, Kiai. Ini tradisi kami dari dulu. Leluhur kami dari dulu mengajarkan agar kami semenjak anak kami kecil, sedini mungkin menanamkan pendidikan supaya bisa menghargai ulama dan habaib." Itu orang sana. Dihargai pian bahadiah wan tuan guru. Bahadiah, orang ketuju bahadiah karena kelasan sodakoh itu kan ada lima tingkatan. Ada yang 10 kali lipat, ala sahihil jisim, diberikan kepada orang yang sehat-sehat aja, itu 10 kali lipat. Ada yang 90 kali lipat diberikan kepada siapa? Alal a'ma wal mubtali, diberikan kepada orang buta dan orang yang sedang terkena musibah. Orang rahatan kena banjir, kita bantu 90 kali lipat. Orang kena kebakaran, kita bantu 90 kali lipat. Atau kita membantu kepada orang buta 90 kali lipat. Ada pengemis di pasar, matanya buta. Itu kita bantu 90 kali lipat pahalanya. Itu, karena orang buta tuh berat mengarungi kehidupan. Tongkat yang di tangan, jar, menjadi teman abadi, begitu derita nasib orang buta. Hidup di dunia di dalam gulita, jar Rhoma Irama. Tongkat yang di tangan jadi teman abadi, itu tongkat nang disahut tadi tuh nah, orang buta bermanfaat banar tuh. Bah, aku guru aja kada buta, ingat hadis Nabi, "Al-asa syiarul mu'minin." Tongkat itu adalah syiarnya orang beriman. Makai tongkat sunat. Itu syiarnya Rasulullah. Syiarnya orang beriman batongkat. Apalagi umur sudah 40, sunat banar batongkat. Imam Syafi'i umur 40 batongkat sidin. Tu ulun bulik di Tembilahan ada dibari tongkat kayu nibung. Kayu nibung tu jar habar kadada di Kalimantan, ujar. Amun hakun cari kikira ada ai tapajal ha. Cuma ciri khas jar, ciri khas di kota Sumatera apa di Tembilahan sana, di Kepulauan Riau, ada satu kayu namanya kayu nibung. Jadi ulun takuni khasiatnya, kayu nibung ni khasiatnya napa? Anu guru ai jar, bilanya ngini digatukakan lawan urang taguh, ampih taguhnya. Oh, jar paham. Apalagi gancang mupuhakan ampih taguhnya. Kencang mupuhakan. Ah, kada nang ampih taguhnya. Kayu nibung tu ada di mobil ulun, tongkat di mobil ulun tu kayu nibung. Kayu nibung ada nang tadi kan lus. Nah, lus ini termasuk kalau kada khilaf itu pakaian Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani itu tongkatnya dari kayu lus. Nang pian sahut tadi tuh, berapa juta tadi menyahut tuh? Sauting tongkat tuh gan canggih. Bahari tiba-tiba Kiai Hamidnya datang. Batamuan dengan Kiai As'ad baragap, bapagut, langsung baucap, Hamid, jar Kiai As'ad. Sungguh Hamid, telinga kamu panjang sampai ke Situbondo. Tidak, Yai, lidahnya jenengan yang sampai ke Pasuruan. Bayangkan orang sama pada memuji nih. Kada handak artinya dipuji seikung ja, bedua-dua membalas. Bukan talinga ulun pang nang panjang ka Situbondo, ilat pian sampai ka Pasuruan. Bahasa kita. Kadanya ulun pang nang mandangar talinga ulun nang harat, dasar lidah pian nang sampai ka Pasuruan kadangaran. Kadangaran oleh talinga ulun. Saling puji memuji antara dua orang wali nih. Kan bayangkan pian, antara Situbondo dan Pasuruan terpisah ratusan kilometer, tapi bisa cepat datangnya Kiai Hamid ke Situbondo. Itu kada kawa diterima dengan akal. Itu hanya kawa diterima dengan hati, dengan iman. Ada lagi karamatnya Kiai As'ad yang kada kawa diterima oleh akal. Zaman Belanda, Kiai As'ad itu bisi pondok pesantren. Kiai As'ad ini termasuk, apa namanya, pimpinan pergerakan melawan penjajah. Kiai As'ad ini paling dibenci oleh Belanda karena termasuk kiai yang memotorisasi rakyat Indonesia untuk melawan kepada VOC. Wah, iya bahasanya lah, memotorisasi jar. Ini sidin jadi pimpinannya. Pokoknya bila orang hendak melawan Belanda, Kiai As'ad di muka. Akhirnya Belanda ini kewalahan. Uyuh Belanda melawan karena Kiai As'ad selalu berada di garda terdepan. Ujung-ujungnya Belanda beisi rencana. Para kumpeni-kumpeni Belanda kumpul. Bagaimana caranya kita membunuh Kiai As'ad? Akur semuanya. Kita bom pondok pesantrennya. Karena rumah Kiai As'ad ada di lingkungan pondok pesantren beliau, jadi keputusan para kumpeni-kumpeni Belanda, kita gugurkan bom dari atas ke lokasi pondok pesantren. Biar semuanya hangus rata dengan tanah. Akur semuanya. Pasti hari ini Kiai As'ad mati, jar bubuhannya. Ini menurut akal buhannya, tapi menurut Allah kada. Itu pesawat Belanda, noh, mutar-mutar di atas pondoknya Kiai As'ad. Mutar-mutar, anak murid geger sudah. "Kiai, bahaya Kiai, bahaya Kiai." "Bahaya apa, Le?" kata beliau. "Ndak usah lah, santai aja, gitu aja kok repot. Santai aja lah, ndak usah terlalu ribet. Itu Yai pasti bom yang akan jatuh dari sana." "Biarin," kata Kiai As'ad. Dasar bujur, nah, berapa biji guguran, dup, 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 guguran. Pas bom itu gugur, apa diucapi Kiai As'ad? Kata anak muridnya, "Kiai, bom jatuh, Kiai." "Ndak, Le, semangka," kata Kiai As'ad. Gugur ke tanah, harau semangka jadinya. "Ambil pisau, Le, belah, Le." Akhirnya dimakani, semangka dimakaninya oleh anak murid Kiai As'ad. Bom dimakan, bayangkan pian. Gugur lagi bom, "Semangka, Le." Berubah lagi jadi semangka. Bom berubah jadi semangka. Masuk akal apa kada? Kalau pakai akal mustahil, pian, mana ada bom jadi semangka? Cobaan pian cari bom situ. Semangka, dintu tatap ai bom. Nang baucap lain wali, nang baucap lali. Kada mau baubah, tapi Kiai As'ad, ya Allah, luar biasa. "Semangka, Le," jar, langsung berubah jadi semangka. Bom dimakani oleh buhannya. Berapa biji bom gugur, semuanya dihabiskan oleh para santri, dimakan. Karena bentuknya semangka. Bingung Belanda dari atas. Ini bom dijatuhkan beberapa biji, kada ada yang meledaknya. Apa kisahnya gini? Akhirnya Belanda pun bulik dengan tangan kosong. Kada ada dapat hasil. Ini karomat orang wali. Kita terima dengan iman, dengan hati, bukan dengan akal. Pakai akal pian seumuran kada pacang masuk. Seumuran kada pacang masuk. Apalagi karomat-karomat Abah Guru Sekumpul, itu ada nang ditulis, ada nang kada ditulis. Kalau yang ditulis tuh sifatnya umum, sifatnya yang maksudnya ibarat orang awam mendengar kawa haja percaya. Tapi ada lagi karomat-karomat Abah Guru yang disembunyikan, yang hanya diketahui oleh beberapa pribadi, beberapa orang secara pribadi mengetahuinya. Itu kada dipublikasikan. Kenapa? Kalau orang awam mendengarnya mungkin banyak nang kada percaya. Tapi orang-orang tertentu yang menjadi, apa namanya, pemeran utamanya di dalam kejadian itu, itu beliau nang bakisah. Beliau nang bakisah dan kita pun percaya, tapi kisah itu kada boleh dipublikasikan karena mungkin bisa mendatangkan fitnah macam-macam. Sedangkan karomat abah guru nang ditulis itu pun banyak manusia-manusia nang kada percaya. Banyak tuh. Nang kaya misalnya urang, napa ngarannya, tulak ke haulan, kada tahu menuju Sekumpul, timbul dibawa, dibawa oleh sidin. Sakali masuk ke Sekumpul, malihati gambar, batakun, "Gambar siapa ngini?" Jurang ini pang nang dihauli. "Iyalah," jar. "Ini nang manyupir muturku tadi," jar. Han, itu tuh banyak nang kada percaya, masa aja urang sudah mati bangun nyupirakan mutur, jar. Nah, itu kelas-kelas urang lah nang kada percaya. Kalau kita percaya aja, kada ada jadi masalah. Ada orang yang hadir acara maulid, pian. Hadir acara maulid. Kemudian ketika itu urang belum bedudukan, asyraqal, sidin beduduk bedahulu. Sidin beduduk bedahulu. Jadi bingung. Yang hadir ni bingung. Kenapa si tuan guru ni maka beduduk bedahulu? Nang lain masih maasyraqal, bedirian masih. Guru-guru nang lain masih bedirian. Nang ada ni beduduk. Kenapa? Baya ditakuni, "Kenapa pian maka beduduk, guru? Belum waktunya orang bedudukan, kenapa pian beduduk?" Kaya apa jar sidin, aku kada beduduk, mun melihat abah guru beduduk sudah. Hadir rupanya sidin. Di penglihatan si tuan guru tadi hadir, sidin duduk, aku duduk jua. Nang bediri kacungkungan tadi kada melihat. Kada melihat, sidin melihat. Nah, itu mun kita percaya aja dengar. Tapi kalau nang lain-lain bisa kada percaya, hah jar, mengaradau wara ngintu jar. Kahahandakan viral jar, lalu kaitu ai jar. Kan macam-macam ai manusia ni, pokoknya protes aja gawian. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Memang manusia itu hobinya jadal, jidal, behual. Tuju manusia ni protes, ahlul protes manusia ni. Apa aja nang kada masuk di akal inya hingga diprotes. Kaya itu tarus tuh manusia nih. Saraba salah kita nih hidup. Talalu capat kawin digarunum jua. Apa aja bacacapat kawin jar, awak nang halus tu jar. Kalau ku pina kada kawa bari makani anak urang, salah. Kalambatan kawin digarunum pulang, uma maka lambat kawin, laku pina hayur jar. Hayur ngarti lah, hayur lah. Hayur tu kalaras hangit. Laku pina hayur jar. Salah jua nih lambat kawin. Kawin misalnya batuhaan digarunum jua ta. Mau ja kali ja baanak ja kawin tuha tu jar. Pas sidin mau batianan pulang, uma li ja batuhaan batianan jar. Salah pulang. Kawa ja kali ja baranak normal kena ja awak tuha tu jar. Pas sidin baranak normal, kawa ai li ja nang tuha baranak normal jar. Garunumnya pulang tu. Iya ja batuhaan ja basusuan situ ja. Menggaduh anak. Digarunum tarus ada ja nang diprotes. Ini manusia nih kaya itu tu pang dah. Saraba salah pian. Kena bila urang kawin kada kawa maulah anak, protesnya jua ta. Lawasnya kawin ja kada sing anakan ja. Kada bisa maulah lakunya laki jar. Bisa maulah, cuma kada mau jadi. Maulah-maulah baturang banih di labuh urang, cuma kada mau malatek baturang. Ya apa, protes saja gawian. Ini pang manusia nih pian. Pokoknya salah aja kita nih di mata manusia. Banyak salahnya kita nih pada bujurnya. Makanya waktu Sayyiduna Luqman Hakim dengan anak beliau namanya Saron. Anak beliau tu namanya Saron. Si Saron ini rancak dinasihati bila dalam Quran, "Ya bunayya, ya bunayya." Waktu bejalan lan abahnya pakai keledai, anaknya si Saron ini duduk di atas. Luqman Hakim menarik. Lalu di kampung protes urang. Ti jar urang kakanak kada tahu dibasa, urang tuha disuruh mairit. Salah jar sidin, turun tuha ikam, ikam mairit, aku naik. Naik Luqman Hakim, anaknya nang mairit di muka. Lalu pulang di kampung, nah jar urang tuha kada baakal. Kakanak disuruh manarik, dasar kada baakal lalu. Nah, salah pulang jar sidin, naik tuh ai kita, bedua di atas kita nunggang. Bedua lalu di kampung, nah jar urang kampung bungulnya, kada tahu di keledai halus dibuati bedua. Salah pulang. Turunan jar sidin kita bedudua, bejalanan ja lagi kita, keledai itu kita tarik. Lalu di kampung, nah jar urang bungulnya, ada kendaraan hakun bejalan. Ayo pian bayangkan, salah aja manusia nih. Di mata kita protes saja gawian. Gawi ngini salah, gawi ngintu salah, gawi ngini salah, gawi ngintu salah, salah aja. Apalagi bibinian nih min ahlil protes. Bibinian nih. Orang yang termasuk hobi protes, ini bibinian. Nya banyak muntung pang. Protes saja gawian. Coba pang belajar jangan terlalu protes. Kenapa gerang aja nang kaya ini? Jar, kenapa gerang? Kenapa gerang? Kenapa gerang tarus? Coba belajar baranai pang. Nah, itu nah. Jangan terlalu protes hidup tuh. Nah, bibinian ini sudah protes panjang lebar penjelasannya. Protes nang kaya ini panjang penjabarannya. Protes nang ini panjang kisahnya. Pokoknya bila tahu lawan binian bahaya pian, sampai di Quran tuh ada lo surah Al-Mujadalah. Sebagian ahli tafsir membaca surah Al-Mujadilah, wanita pendebat. Rasulullah jadi debat buhannya, binian wani mendebat lakian, mana ada wani debat Rasulullah. Binian wani mendebat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ja lawaninya, apalagi kelasan kita. Makinnya ai. Makanya bu ibu, kami ini para lelaki sebetulnya banyak mengalah kepada Anda semua. Ketahuilah wahai para wanita semuanya, kami sebagai laki-laki punya derita. Karena selalu mengalah kepada Anda. Pahamilah perasaan kami. Kami pun ingin mendapatkan kebebasan. Ayo. Ih, coba dangari binian. Ih, kasihan lah, lalakian ni sebujurnya banyak mengalah lawan bibinian. Ya, kami ini banyak mengalah, maklum pang, karena pian diciptakan oleh Allah Ta'ala akal kurang. Jadi kami ini sebagai lelaki banyak mengalah kaytu nah. Sebujurnya kami tidak perlu berkompromi dengan Anda sebetulnya kan. Tapi karena kami mengalah dan sifatnya kami ingin memanja-manjakan Anda, sehingga kami pun kayaknya sepertinya tunduklah kepada Anda. Gaya jua bahasa leh. Kisahnya leh. Bah mun di Jakarta bahasa kita kaya apa? Kada kawa, harus bahasa Indonesia kita. Kada kawa bahasa saurang di Jakarta, nganga apa man. Bah, di Jakarta paksa, "Mas, anu, saya mau ziarah ke luar Batang ya, Mas ya." "Oh, tolong dibawa, berapa ongkosnya?" Pas ai bahasa kaya itu kan. Kada kawa, "Mas, tahu kah pian ka luar Batang mana jalannya?" Kena bingung orang Jakarta kaya apa. Iya, tahu pian. Makanya am. Ya orang wadah kami itu julun kan hahanyaran datang ke Jakarta, duduk ai di Monas tuh, baparak orang bejualan, "Pak, Bu, rujak," aja bejauh sidin. "Pak, Bu, rujak," bejauh sidin. Paraki aja pulang, "Pak, Bu, rujak," muyak aja sidin. Pina rujak, rujak, aku hanyar datang ke Jakarta, handak dirujak lah aja sidin. Bamamai sidin. "Maaf, Pak, kenapa Anda marah? Bu, kenapa Anda marah?" "Kami handak dirujak," aja sidin. "Maksud saya rujak itu ini loh, Bu. Ini loh, Bu, yang saya tawarkan kepada pian, nang kepada Anda ini loh." "Eh, ngini kah, jadi pancok," aja sidin. Ya, rujak, ya rujak, ya pancok, ya apa lagi? La ilaha illallah. Ngalih ai orang-orang kada paham bahasa Indonesia ya kaya itu. Makanya harus paham kita kaya itu nah. Han, bu ibu, kami ini mengalah, bu ibu, banyak lawan buhan pian. Banyak kami ini mengalah. Iya gerang guru, jar. Selama ini guru di rumah tangga aku nang banyak mengalah. Sapalih binian tu mengalah. Nang kebanyakan laki jua nang mengalah. Laki, bujuran tu, laki nang banyak mengalah. Karena kami sadar bibinian tu diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Dikarasi patah, dilamahi makin pingkok. Ini pang bibinian nih. Kaya itu ja pang urangnya nah, teh barangnya lamah-lamah aja. Tapi selemah-lemahnya wanita bisa mangarasi pian. Itu multi tafsir tuh. Namanya tafsiran layau ini ya. Bujur guru aja, bujur, bujur guru aja. Itu tafsir layau itu. Urang jurang mangarasi itu inya biar lamah binian tuh bisa mangarasi. Abahnya, pian ka majelis kah kada kah? Tuh urang majelis nah malam ini nah. Bila kada ka majelis pian, awas. Awas napa janya laki? Aku dah nambari bila kada ka majelis. Paksanya laki tulak ka majelis kan. Mbah bulik majelis, mananya jatah janya laki. Kan, itu ngarannya bisa mangarasi, mangarasi laki tulak ka majelis, mangarasi tulak ka langgar, mangarasi tulak ka masigit. Itu maksudnya. Nah, mangarasi nang kaya itu pang. Ya ni layau haja pikiran. Terus sudah urusan nang kaya itu nomor satu, mamaham. Lakas banget anu koneksinya tuh, sinyalnya 5G, kada lagi 4G, 5G pian. Saking darasnya sinyalnya nang kaya itu tuh. Laju banget bila urusan kaya itu. Sama aja lah laki bibini kok kurang tambah ai. Han, ayo bayangkan. Jadi bibiniannya belajar hidup jangan memprotes. Kami laki-laki sebetulnya capek. Capek, Bu Ibu. Kami setiap hari datang turun ayam, naik ayam, mencarikan nafkah. Untuk siapa kami bekerja? Untuk Anda, wahai para wanita. Yang ulun pernah batakun wan bibinian alasannya kayak ini. Ulun, guru ai, lebih baik melihat inya mati daripada bersanding dengan orang lain. Sampai ka mati manimburu kaya apa? Orang mun sudah mati itu baranai. Sampai ada bibinian baucap lawan laki kaya ini nah. Pian abahnya ai, bila ulun mati tadahulu, wani pian babini, aku kada ridho. Jangan didangari, kawin, kawin, napa-apa. Inya sudah mati jua dalam kubur, Bapak. Bagigimbat mempertahankan cinta, cinta apa nang itu. Sampai ke dalam kubur manimburu lah. Ngapai hagih ya. Nah, Bu Ibu, itu pandangan Bu Ibu lebih baik laki nang mati. Artinya Bu Ibu ini memprotes dengan pertanyaan ini. Pasti jawabannya yang memenangkan diri sendirinya. Sekarang kita tengok, yo, kita tengok ya, kita tengok menurut pandangan agama ya, kita tengok ya. Bahasa Upin Ipin tuh. Menurut pandangan agama gimana ya? Ayo kita tengok sama-sama. Menurut pandangan agama, lebih baik bini mati tadahulu pada laki. Nah, camoh lalakian. Apa pahabaran? Ini nang paling nyaring baampik laki siapa tuh? Cari ai, Cil ai, laki siapa tuh? Bila laki pian sadang dijarinting di talinga tuh. Apa alasannya lebih baik bini mati bedahulu pada laki? Alasannya kayak ini, menguntungkan ibu-ibu alasannya. Apa alasannya? Kalau ibu-ibu sakit, kemudian sakarat, kemudian waktu sakit itu ibu berkata kepada suami ibu, "Pak, ulun mulai kawin lawan pian pasti banyak salah." "Bujur," jar laki. Dasar banyak kau tuh salah lawan aku. Ulun abahnya ai hari ini minta rela banar lawan pian, minta ridho lawan pian. Mulai dari awal pernikahan sampai hari ini, amun ulun ada salah, ulun minta ridho, minta halal dunia akhirat. Apa jawaban laki? Ulun ridho lawan pian dunia akhirat. Hari ini pun pian handak meninggal, ulun ikhlas melepaskan. Aku ikhlas, jar laki, melepaskan. Nah, saat kata-kata itu keluar dari mulut suami Anda, wahai para wanita, itu sebetulnya menguntungkan Anda, bukan malah membuat sakit hati Anda. Ikhlas saja aku capat mati, nyamannya babini baasa. Bukan seperti itu, Bu Ibu. Ketika kami mengatakan kami ridho dengan Anda, maka Anda sudah mengantungi tiket surga. Yang untung siapa? Pian. Meninggal dunia dibukakan Allah surga. Di mana handak masuk, silahkan. Tiketnya sudah pian dapat melewati keridhaan suami. Itu untungnya mun bini mati bedahulu pada laki. Laki sempat meridhoi kepada bini. Coba pian laki mati tadahulu pada bini. Parahatan laki garing, langsung drop nang kada sadar-sadar karena dimamai malam tadi oleh bininya. Makanya diadakan penelitian. Salah satu penyebab kenapa banyak laki-laki yang meninggal lebih dulu daripada para wanita. Salah satu penyebabnya adalah karena rancak dimamai oleh bini. Karena rancak dimamai, bagi lalakian itu jadi pikiran. Ditumpuknya, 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 akhirnya drop. Lalakian ini pun kemudian meninggal dunia. Jadi ibu-ibu mun handak lakas laki mati, mamai ja hari-hari pian. Supaya laki pian lakas mati, pina mauk banar. Mamai haja gawian, kada tahu tu maulah laki umur handap, tahu kah? Laki sakit, kami pun para lelaki punya rasa, Bu Ibu. Kami pun tidak ingin dibegitukan, wahai para ibu-ibu. Coba bayangkan kalau Anda berada di posisi kami, bagaimana perasaan Anda? Sakitnya tuh di sini. Nah, mauk banar nih. Ya Allah. Coba pas laki drop. Nah, nangisnya bini di higa, "Abahnya, aku minta rela. Aku minta rela." Nangis di hadapan laki. Minta rela di hadapan laki. Laki kada nangar ya, Pak. Talinga sidin bangang dah. Kada nangar lagi, tatutup dah talinga. Tak, laki mati, kada sawat minta ampun. Kaya apa pian handak masuk surga? Bayangkan, bahimat pian manangis di hadapan kubur laki, belum tentu pian dapat maafnya. Tapi kalau laki lagi hidup, nyaman pian minta maaf. Itulah kenapa alasannya lebih bagus bini mati bedahulu pada laki. Supaya napa? Pian jua yang selamat. Pian yang masuk surga. Bu ibu akur? Akur? Han kada lo aja protes pulang. Sudah ulun jelaskan alasannya kayak ini, kayak ini, tetap protes. Nih, bukti nyata wanita ahlul protes. Sudah dijelasakan jurang pian jua nyamannya masuk surga, tetap akur kah? Kada. Aduh, bu ibu, bu ibu. Ya Allah, nasib, nasib talayani bibinian nih. Kada kawa ai, cuman ya alhamdulillah kita melihat ibu-ibu mau jua tuh baka majelis taklim nang banyak urangnya ibu-ibu. Nang katuju hadir yasinan, burdahan, dalailan ibu-ibu, syukur. Karena kita faham di dalam neraka banyak ibu-ibu. Maka wajar para wanita itu mengejar target supaya inya jangan masuk neraka. Tapi ketahuilah wahai para wanita, kunci surga Anda ada di rumah Anda sendiri, yaitu suami Anda. Ketika Anda taat kepada suami, Anda tidak pernah protes kepada suami, maka Anda mendapatkan tiket surga dari Allah. Itu untungnya, sembahyang lima waktu pian gawi, puasa Ramadan pian kadada tahutang, lawan laki paasian, silahkan surga mana pian handak masuk. Kami laki-laki kadada dijamin. Tapi para wanita dapat jaminan dari Rasulullah. Bila tuntung manggawi sembahyang lima waktu, puasa Ramadan kadada tahutang, digawinya semuaan, lawan laki paasian, silahkan handak masuk surga pintu nang mana. Boleh, ada tawaran bagi pian wahai para wanita. Syukur pian, untung pian. Kami para lelaki kadada tawaran. Kalau pang lelaki apabila manggawi nang ini, nang ini, nang ini, silahkan masuk surga di mana handak. Kadada pian. Buhan pian aja nang ditawari han untungnya lagi. Kaya apa? Makanya syukuri hidup tu pian. Lawan laki paasian. Jangan tapi malawan. Apa jar laki inggih pun. Dengar ka talinga? Han, tuh lalu bamamai ya. Nah, diprotes pulang. Panjang libar aku jelasakan, hudah kena bulik ada nang bamamai wan laki dah. Kaya apa nang kaya itu tuh. Nah, jadi sadar-sadarlah wahai para wanita. Sadarilah, sadarilah. Jadi tugas apa lagi kami tuan guru nih cuma mengingatkan. Cuma mengingatkan posisi kami macam ini, posisi pian macam itu. Kami cuma mengingatkan masalah pian memakai alhamdulillah, kada memakai tugas ulun talah. Kada ada urusan. Jadi pian memakai syukur, pian kada memakai ya sudahlah. Anu inya pacang tumbur ya tumburlah sudah. Kada kawa ai masuk neraka ya masuk neraka silahkan. Tapi jangan babawaan wan laki pian. Lah masuk neraka, masuk neraka sorangan. Itu karena sudah ditagur lo, sudah dipadahi lo. Paasian lah pian. Coba pian turuti Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi. Seorang wali ada di, waliyah ada di Banjarmasin. Seorang wali bibinian itu diberi gelar Rabi'atul Adawiyah fi zamaniha. Rabannya Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi. Itu beliau handak guring minta maaf lawan lakinya. Abahnya, ulun minta ridha, minta halal lawan pian. Kaluku ulun habis umur hatan guring. Inggih, jarnya laki, ulun minta rela, anu ulun marelakan pian, ulun pun minta rela jua. Handak guring ditawari, pian handak makai ulun kah kada kah? Itu ditawari oleh Hubabah. Itu Rabi'atul Adawiyahnya pada zaman itu. Sekarang ulun betakun lawan pian, pernahkah pian macam itu handak guring lawan laki? Hei. Lawan laki suah kah kaya itu? Nah, ada tuh malah guring membelakangi laki. Digawil-gawil menyimbah. Apa maksud? Kada handak membarii, itu ampun kami, tahu kah? Dari kepala sampai batis bila sudah diucapkan qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkuri halan. Itu ampun kami, mulai kepala sampai batis. Ampun kami, tanggung jawab kami. Itu toh, paham kah? Bila laki manggawil tu jangan kaina-kaina, lakasi. Itu urang. Ini tuhuk manggawil kada paham-paham. Gawil sakali, munjaknya nah, ja. Gawil sakali, munjak nah, munjak. Aku lapah, jarnya laki. Ikam lapah, aku lapah lagi, jarnya laki. Tahu kah? Ayo bayangkan pian, tolonglah diberikan pengertian. Yo, ibu-ibu, turuti Hubabah Mastura Al-Habsyi, turutilah Rabi'atul Adawiyah, handak guring manawari laki. Ni malam ini nah, mohon dipraktekkan semuanya. Yang sudah belaki, mohon dipraktekkan selama Anda tidak mendapati udzur syar'i. Kalau Anda udzur sedang haid atau nifas, okelah kada manawari. Tapi kalaunya Anda rahatan normal, tawari laki pian. Ditawari laki itu pulang. Belajar hidup memuasakan laki. Belajar. Oi. Dengarlah talinga. Belajar memuasakan laki itu belajar. Karena laki itu patut dipuasakan. Kalau laki kada puas, kada mustahil inya mencari kepuasan di luar sana. Lalaki hidung belang pang nang itu. Tapi kalau bininya bisa memuasakan laki, luar biasa. Dikaji ibu-ibu cara memuasakan laki. Dikaji, agama ada maatur lengkap. Agama kita sempurna. Lalakian kaitu jua, belajar memuasakan bini. Ini jadi lalaki puas sorangan aja, bini belum lagi. Makanya, jadi lalaki itu jangan terlalu singkat. Cobalah jadi lalaki sejati. Jadi lalaki yang jantan kaitu nah. Bini dinyamanakan hanyar saurang kaitu urang. Nang ini baya sudah kujak, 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 kujak. Nah, jam 12 hari parak. Nah, udah leh janya bini, udah janya laki. Wah, ya pai parai nang kaya ini. Urang dikaji caranya nang kaya apa supaya bini itu nang bedahulu. Nah, dangari lalakian ai. Bini bedahulu nah, bini sudah habis sampai ke puncaknya hanyar awak. Kaitu urang. Dan ini terdahulu seorang tarus pada inya kaya apa? Kan makanya lalaki itu handak kawin belajar, dicari di mana titik-titik yang sensitif. Wajib pian manggawi nang kaya itu. Aku kulir jelasakan sini, kena ngalih. Nang kaya itu jua aku jua jelasakan lah ya pai. Mangaji lawan guru nih saban minggu kawa haja. Datangi sidin ka rumah di mana titik-titik yang sensitif kaya itu nah. Oh, nya ada titik-titik tertentu yang artinya gitu. Ini mau benar. Bujuran agama nyuruh nang kaya itu kaya apa? Bahkan agama tuh menyuruh 4 hari wajib sekali. 4 hari harus sekali. Berarti seminggu tuh paling minimal dua kali biar. Minimal dua kali, kalau bisa hari-hari. Bagus, bagus. Maka itu tahu lah bagus. Nah, si lalaki belajar memuasakan bini, bini belajar memuasakan laki, kaya itu urang cilai. Pian tuh nah jangan membeteng. Ngerti lah? Ngerti lah membeteng, ngerti lah? Ini nah, membeteng kaya itu. Membeteng nang kaya itu mana ada sensasinya. Ayo lah dicari nang gaya apa kaya itu kan. Ini gaya swimming pool kah, gaya apa kah kaya itu nah. Nah itu aja aku melajari lah pina layau tarus nih. Aduh, hingga sini kita disampaikan, mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Nggih, pada intinya pun apa gerak? Sorban Guru Yanur ada yang mau 10 juta. Alhamdulillah. Masya Allah. Hon, ada nomor WA sidin teh. Ada yang lebih 10 juta? Ini belum dijual lagi. Ulun kan 10 juta tuh maandak. Inya lebih bagus. Kan ada nih, ada yang nawar 10 juta. Nih, sudah ditawar 10 juta. Silahkan pian tawar, ada yang tertinggi itu yang dapatakan. Nah, 11 juta jar. Apa kabar yang 10? 11 di luar tuh. 11 juta lah. Apa kabar yang 10 juta? Bagaimana pendapat Anda? Orang menawar 11, pian 10, nang 10 malawan kah kada kah? Pon, nih sorangan kah bahauk kah? Ada yang melawan? 11? Ada yang lebih? Ulun beri waktu sampai hitungan 10. 11 setengah. Mananya orangnya? Pina di alam gaib bener. Ada orangnya mana, Bu? Angkat tangan, Bu. Mana orangnya? Hah? Oh, lindung lawang. Masya Allah. 11 setengah. Apa kabar yang 11 juta? 12. Oh, Masya Allah. 12 juta. Bu, 12, Bu ai. Hah? Berapa? 12 apa? Urang 12. 12 setengah. Hah? Berapa? 12 juta 200. Ya sama lawan aja. Pon, pon. 12 juta 500. 15 juta aja. Apa kabar? 15 juta, Cil ai, orang malawan ke pian.